Selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai semua kitai ke meda dalam program Hope Media Sarawak eka sehari tu. Kami sebuat ari daerah Lubok Antu. Iya ke sepiak aku iya nya Elder Jos. Selamat pagi ngagai nuan Elder. Selamat eka ba tengah nya Elder Juno. Lalu eka dujung nyin Elder Injak. Lalu kami sebuat deka meri pelajar Sekolah Sabat ke 11 kuarter tiga nganti dalam mangkuk penguji. Nyadi sebedau nya, kitai deka besembahyang dulu. Allah Taala Apai kami di sorga, kami meri besai terima kasih meh nuan Tuhan laban ke sehari tu kami deka ninga sereta belajar ke jaku nuan. Awakka setiap bala ke ninga deka meda dalam program tu diberkatka nuan lalu diberi kami penemu pemintar pengelandik pemandai ngambika kami ulih ninga pelajar tu enggau manah. Minta roh tuchi nuan enggau melikat nuan betelai enggau kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Nyadi lima batang randau pelajar Sabat ka dipejurai kitai dalam kuarter tu iya nya pelajar ba hari Minggu Allah Taala ke liat ati iya ke ba hari Satu dalam timpuh Tuhan ba hari kedua David siti pelajar pekara serentang iya ke nganti ba hari tiga Elijah Ba penanggul berumban ba hari empat, belajar gaga ati dalam Tuhan enggau kelima iya nya simpul pelajar kitai lagi. Nyadi minggu tu utai ke deka dipelajar kitai iya nya kitai deka mansik nama utai ke bisi dalam mangkuk penguji ti amat-amat nguji kitai dalam pengidup kitai dikumbai kitai nya mangkuk penguji iya ke nganti. Nyadi ba pelajar minggu aku empu deka nerangka kitai dulu iya nya kitai suah deka Puas ati semina lebuh maya kitai bulih utai ti kedeka kitai. Nya sigi amat. Tang lalu enti kitai enda bulih utai kedeka kitai, kitai enteri deka ringat, deka enda puas ati. Reti nganti nya utai ke pedis. Dalam jaku Hebrew bisi nyebut, anti nya enggau ati ke liat. Kemai reti ba jaku kitai iya nya balat pedis, begegar, begetar, ditelihka balat amat tusah ati. Tang kitai ditu tau madah sigi pedis kitai deka liat ati iya nya mai erti mangkuk penguji munyi ku pelajar kitai ba Sabat tu. Nyadi sekumbang kitai ke nganti, kitai enda tau enda ngembuan sikap ke pechaya, nyerah ke peneka diri ba Tuhan laban Tuhan nemu timpuh ke betul ba pemeri ba kitai siku-siku. Enda ngira tusah tauka lantang, utai ke deka di Tuhan iya nya kitai mesti arap ke Iya enggau enda belampung ati. Dalam buku Masmur 7:14 madah enggau kitai, Panggai ke pengarap ba Tuhan, kering sereta berani lalu bepanggai pengarap ba Iya. Dia kitai meda ditu. Nya alai ungkup pelajar kitai ka nambahka pelajar kitai tu lebih dalam agi kitai deka begulai enggau Elder Jos kitai nerang ba pelajar hari Satu tu. Meri peluang ngagai nuan Elder. Okey, terima kasih. Dalam timpuh Tuhan, ba Roma bagi lima ayat enam, laban lebuh kitai agi lemi, ba maya ti patut, Kristus mati ke orang ke jai. Ba Galatia empat ayat empat, Tang lebuh timpuh udah chukup, Allah Taala ngirumka Anak Iya diada siku indu di dalam baruh adat. Paul bisi madah mega, Jesus udah datai lalu mati ungkup kitai ba timpuh ti betul. Nama kebuah Jesus nganti beribu taun nya baru iya datai ke dunya tu tegal atau penanggul dosa kitai? Laban dosa nya utai ti jai amat lalu meri pemati. Nyadi ba Daniel bagi semilan ayat 24 ngagai 27, nubuatan 70 minggu, 70 kali 70 taun. Pengelama ti udah diletak Allah Taala ngelepaska bansa enggau nengeri ti kudus. Bisi pengarap ke beguna endur kitai enda tau enda ngasaika timpuh nganti. Ba satu. Timpuh nganti ulih ngasuh kitai nguingka perening kitai lari ari lalu pulai ngagai Allah Taala empu. Kedua, timpuh nganti udah ngasuh kitai nempa gambar ti terang senentang niat enggau ingin ati kitai empu. Ketiga, timpuh nganti deka ngadaka ngetan pengeliat ba pengarap. Keempat, timpuh nganti udah muka pintu ti ngubah mayuh pengering pengarap enggau pechaya. Kelima, timpuh nganti meri awak ngagai Tuhan nusun keping-keping bukai dalam puzzle siti gambar ti lebih besai agi. Keenam, kitai engka enda deka nemu kebuah kitai enda tau enda nganti. Nya mih kitai belajar idup. ulih pengarap. Au, terima kasih ke nuan Elder ke udah nerang ba pelajar satu. Diatu kitai deka begulai enggau Elder Juno iya ke nerang ba pelajar hari kedua iya nya siti pelajar pekara ba senentang iya ke nganti. Uji nuan nerangka pelajar tu enggau kitai Elder. Okay, terima kasih Pastor. Nyadi siti pelajar ke pekara senentang nganti tu iya nya ti kitai macha ba 1 Samuel 26 ayat 1 ngagai 11. Nama kebuah David tu tadi enggai munuh Raja Saul timpuh nya? Dalam pekara tu tadi enti muntang amat enti iya deka munuh Saul. Enti kitai macha ba 1 Samuel 26 ayat 9 ngagai 10. Nyadi ko David dia tang ko David bejaku ngagai Abasias, Anang munuh iya, laban Allah Taala deka ngukum orang ke nataika jari ba raja ti udah dipilih Iya. Nyadi pelajar ke ulih kitai ari David tu tadi, anang guai dulu meragamka semua utai dalam timpuh pengidup kitai ke nganti. Nyadi enti kitai macha ba Matthew 7 ayat 13 enggau 14, kitai semua mega udah nemu ayat dia yang madah dia jalai ti sempit ku iya nuju ngagai pengidup ti meruan tauka serega. Lalu jalai ti besai nya tadi nuju ngagai api neraka. Nyadi reti tadi jalai ke muntang dalam timpuh kitai nganti nya tadi enggau ati ke liat, sabar pia mega beguna bendar ke disiplin ba pengidup kitai empu. Enti kitai meda ba bacha ba Jeremiah 33 ayat 3 ku iya dia, Kangauka aku, lalu aku deka nyaut nuan. Aku deka madahka ngagai nuan utai ti manah ti nadai kala ditemu nuan ti deka ngasuh nuan alit ati. Dalam timpuh kitai ke nganti tentu kitai bisi kala ngasaika diri dalam mangkuk penguji ti selalu ngelabuhka kitai iya nya pengingin ati kitai mensia. Ti kitai meda ba Masmur mega bacha kitai ba Masmur 118 ayat 14, Tuhan nyadika pengering enggau lagu aku, Iya udah nyelamatka aku. Dia tadi Tuhan ka kitai nemu kitai ke begunaka Tuhan dalam timpuh kitai ke nganti. Au betumbuh dalam pengarap lalu taluk lalu disiplin diri empu ba dalam ati kitai. Ya, terima kasih pasal nya aja. Au, terima kasih ngagai nuan Elder ke udah meri penerang kitai ba pelajar ke ba hari dua. Nyadi kena kitai uhh neruska agi pelajar kitai ba pelajar hari tiga nya ngenang pasal Elijah penanggul ke berumban. Kitai deka begulai enggau Elder Injak diatu kitai meri timpuh enggau iya awak ke nerang ke pelajar tu lebih dalam agi begulai enggau kitai. Terima kasih guru. Elijah Udah meda kereja ajih Allah Taala ba Bukit Klamir lalu iya belaban enggau sida nabi Petara Baal. Taja iya udah meda kereja ajih ari Allah Taala, Allah Taala empu nulung iya tang lebuh orang deka munuh iya, nya iya lalu berumban baban lari sereta enda arap ke Allah Taala nulung iya. Sampai iya lari ngagai menua puang, ngutuk diri. Udah ada dalam dunya tu, ku iya, lalu iya enda arap ke pelin Allah Taala deka nyaup dudi hari mega. Nama utai ke ulih pelajar kitai ari pekara tu iya nya kesatu, kitai nadai ulih berumban nadai ulih berumban baban ngiga penyelamat ke bukai semina arap ka Jesus Kristus aja nyadika penyelamat kitai. Kedua, baka Musa ti dalam Penyampau 20 ayat 12 iya ringat sereta enda sabar lalu malu batu ngena tungkat Aron laban iya mutus ngena penemu diri. Aba Matiu 20 ayat 20, pengawa ke berumban deka nyelamat ke seruai enda nemu utai ke deka dipinta diri. Keempat, kadang-kadang niat pengeringat, pengeransing, pengurang pengarap tauka pengengkun tauka ngasuh kitai enda engkeman ba utai ba Allah Taala. Kelima, utai ti enda tau enda digiga kitai iya nya mansang dalam pengarap baka orang ke bumai. Mesti ngenuaika buah padi ngagai awakka iya enda tumbuh laban enti enda diintu padi enda tau tumbuh mega. Enti enda diintu manah mega iya baka nya pengarap kitai semua. Au, terima kasih ngagai nuan Elder ke udah bejurai dalam pelajar ba hari ketiga. Diatu kitai deka begulai enggau aku ba pelajar hari keempat iya nya belajar gaga ati dalam Tuhan. Dalam buku Mazmur 37 ayat 4 madah, Gaga ati ke Tuhan lalu Iya deka meri nuan utai ti dikingin nuan. Nyadi dalam jaku lalau David ngagai nembiak iya, ngagai nembiak Tuhan, ngagai kitai semua iya ke dalam dunya tu, ngagai semua kitai ke ninga, Iya madah keterubah. Dalam buku Mazmur 37 ayat 1 madah, Anang tusah ati ketegal orang ke jai. Anang ngining orang ke ngereja penyalah. Baka nya mega dalam buku Mazmur 37 ayat 5 madah, Serahka pengidup nuan ngagai Tuhan, panggaika pengarap nuan ba Iya, lalu Iya deka nulung nuan. Dalam Mazmur 37 ayat 7 madah, Diau jenuh di mua Tuhan, lalu anti Iya enggau ati ke liat. Anang ngirau ketegal orang bukai ti mujur. Tauka ketegal orang ke bejalaika pelan sida ke jai. Lalu keempat, dia kitai meda dalam Buku Mazmur 37 ayat 8 madah, Anang ringat, lalu badu agi pedis ati, anang irau, laban pengirau semina ngujung ngagai penyai. Nah, dia kitai madah, dia kitai nemu. Lebuh maya David madah enggau kitai, kitai enda tau enda pechaya ke iya. Arapka Tuhan ngereja utai, anang ringat, Laban Tuhan nya tadi ke bekereja lalu deka mutar semua penusah kitai, lalu kitai enda tau enda pechaya enggau penuh ke Iya. Gaga ati ke Tuhan nya tadi mai reti kitai idup dalam Iya enggau penuh pechaya. Laban kitai patut nemu Tuhan bekereja ungkup kitai lalu kitai deka bulih nama utai ke deka dikingin ke kitai naka pemanah Tuhan dalam pengidup kitai. Utai ke perlu dikereja kitai nya keterubah bisi timpuh besampi ke Tuhan. Kedua iya nya minta iring Tuhan ba senentang utai ti selama pengidup kitai dalam dunya tu. Nya alai awakka nyengerangkum semua pelajar Sekula Sabat kitai ke sehari tu, kitai begulai baru enggau The Elder ungkup pelajar enggau kitai, begulai enggau Elder Jos dalam pelajar ba hari kelima kitai, simpul pelajar kitai. Kitai enda tau enda liat ati sekumbang ke nganti lalu pechaya ke Tuhan bekereja ungkup kitai. Kitai deka rugi enti kitai berumban baban dulu ari Tuhan tang kitai deka bulih penguntung enti kitai ngembuan ati ti gaga dalam Tuhan. Tuhan nyaut sereta nimbang setiap puji laban Iya nemu nama utai ke manah besikap utai ke nyadi ba kitai. Enggau jaku simpul ba Ellen G. White madah, Tuhan enda lantang ati meda kitai mutap sereta irau datai ke kitai nyau lepas ari jari Jesus. Kitai beguna lebih mayuh agi timpuh nganti sereta bejaga-jaga. Kitai ngumbai enti kitai nadai ngasika Iya reti nya kitai nadai bejalai ti betul lalu kitai majak ngiga dalam kitai tanda ti engkeman enggau utai ti nyadi. Tang utai ke betul iya nya ukai bepanggai ba utai ke nyadi. Tang utai ti betul nya ukai bepanggai ba utai ti diasaika tang ba pengarap kitai empu. Terima kasih. Au, terima kasih ngagai kita kitai sebuat iya ke udah meri pelajar enggau aku ba pelajar Hulu Sabat kitai. Nyadi sebedau kitai nutup pelajar tu kitai minta Elder Juno sekali agi besampi penutup Pulau Sabat kitai. Arap kitai besampi. O Tuhan, Allah Taala ti kami serega, kami pagi tu Tuhan berasai gaga ati, lantang ati laban kami ulih belajarka jaku Nuan dalam pengidup kami Tuhan besehari-sehari. Pia mega Tuhan, ti keda dipelajar kami tu tadi minta Nuan berekatka iya Tuhan ngambika pelajar tu tau nyadika tenggau lalau dalam pengidup kami. Lebih agi Tuhan meri kami ati ke liat, ati ke nangi sereta disiplin ba pengidup kami Tuhan. Awak kami terus mansang, betumbuh dalam pengarap Tuhan sereta nganti penatai Nuan ke dunya tu kedua kali ila. Ampun salah dosa kami Tuhan, berekatka pelajar tu udah dipelajar kami lalu dikunsi kami ngagai bala peninga baka ke pagi tu ngambi pelajar tu nyadika berekat ke amat ngagai kami ke Ninga nerima ke belajar ke. Dinga sampi tu Tuhan, dalam nama Yesus kami besampi. Amin. Terima kasih sekali agi ngagai kitai kita sebuat lalu kelebih agi ngagai semua bala peninga iya ke meda dalam program kitai ba Sarawak Hope Media tu lalu baka nya mega minggu dudi kitai deka begulai enggau. Panel ke bukai nerang pelajar Sekula Sabat kitai ke bukai. Terima kasih, selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua.